soj yus tav txwm li tiag. Yus cuab ntses qhov twg mas pheej lawv qab tuaj suav yus tej ntses. Muaj ntau tsis mus li tej mus qhov twg mas pheej tuaj soj tuaj suav tej. Yeej yuav tsum, tus ntses liaj no cas loj luaj li, tau pom dua li. Yeej yuav tsum muaj tus tuaj nyiag yus tej koob no xwb ntag. Muaj ob daig muaj qhua coj los khuab no thiab tiag yus paub kawg yus ntshaw tsuag tsuag poob lawm. Ab, yus quaj tag tag. Ua cas mas npog yus tsis tuaj soj yij thiab ne? Yus lub tswv yim twb yuav tuaj no mas ib lub tswv yim thiab nkees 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 kav liam. No zoo no yog tuaj kiag ces tag kis no ces twb tau yij coj los txhiab, coj nrog txiv teg teg ces tej me kav phaub twb zoo siab luag, luag ntxhi ntxhi hais tos yus. No, ob niag no thiab cov coob lawv muab nyiag tas ntag. Koj tuaj cuab ntses thiab os? Kuv tuaj cuab ntses thiab. Ub, tau kuv tias kuv li tsis maj li no, koj cuab pem hauv dej no sas kuv cuab nram qab dej nrad. Txhua zaus mas kuv phob no cuab xwb mas yeej txaus ev los. Ub, tau kuv tias kuv cuab kuv li tsis maj li no uas koj cuab pem hauv dej no sas. Soj. Ub, cov mag tau cov loj kawg li. Es koj li mag ob tus ko xwb? Mag no xwb as. Ua no, vim koj cuab pem hauv dej no thiaj tsis mag kuv li ces faib na. Faib tau cas no twb tsis yog sib yaum es tuaj ua ke ne. Nyias tuaj nyias no es yuav mus faib rau koj tau cas. Es koj li tsis mag li? Mag ob tug me no xwb. Tsis faib. Yog hais koj mas ua no na. Nag hmo vim koj cuab pem hauv dej no lawm kuv cuab nram qab dej thiaj tsis mag mas yog li koj yog koj tsis faib pes tsawg li tsis faib no ces txij tus dej no na txij ntua no lawm pem ces kuv tuaj yav hauv pem na, koj ho mus tuaj yav qab nrad na, lwm zaus mas koj tsis tuaj yav hauv dej pem xwb mas es koj tuaj yav nrad xwb mas koj thiaj paub. Muaj teeb meem npaum li koj faib kuj faib tiag. Kuv tuaj nrad yog ho mag ne koj hais li cas mas? Cuab tas, yog koj tuaj qab dej kuv tuaj hauv dej cuab tas ho mag no mas tham mas. Ob hnub koj tuaj nrad kuv tuaj pem koj tsis mag li koj yeej kom faib xwb, nyias nco nyias, kom zaum no koj tsis kam faib lwm zaus kuv tsis faib thiab xwb as. Tsis faib kuj tsis faib tiag. Txiav kiag tus tus dej no nrad ntag. Tib neeg phem no mas yuav tsum ua kiag muaj phua txiav kiag tus dej no kom tu nrho es nyias tuaj nyias ib ntu dej thiaj li tsis muaj teeb meem ub. Ub, phem tshaj. Txij ntua cov pob zeb no lub qaum pas no lawm pem mas kuv li no, koj tsis tim tuaj kov tuaj cuab li na. Ho no nrad mas kuv yeej tsis tuaj li lawm rau qhov tsis mag. Koj nco ntsoov, muaj teeb meem dhau lawm. Nyias tuaj nyias tseem kom faib thiab no na. Yav no tod mas koj tuaj mas koj cim ntsoov tus uas mus phua na. Tus mus phua, mus phua no mas yeej tawg kiag qhov no tid na. Mas txij no nrad mas koj ho no pem kuv lawm. Koj txhob tuaj pem li. Ua tiag, koj saib os, yeej txiav kiag dej tu nrho na. Hnub no tod mas kuv tuaj mas kuv tuaj yav nrad. Koj tuaj txij no nrad xwb, koj txhob pem, txhob pem kuv pom ces kuv ntes os. Tau kawg. Tau pom dua ib tug neeg es twb tsis nrog yus tuaj ua ke na, es tuaj pom yus daws ntses yus tau ntses no ces ho yuav faib thiab. Nyob ua ke ces kuv faib xwb mas. Ua ntawd mas ib chim mas koj txhob los txoj kev kuv los lawm, koj lug rau saum tej lawm. Koj txhob yav dej pem no mas koj txhob tuaj cuab ntses li. Tau pom dua tej Hmoob uas nyias tuaj nyias twb tsis yog sib yaum tuaj ua ke na, es pom yus daws ntses yus tau ntses no ces yuav nrog yus faib npaum ub npaum no thiab no. Txawv tiag tiag. Ntses nab los tau ob peb tug, Loj tiag. Ntses quav iab kuj tau ntau, daj tav tau ib tug thiab. Ub, haj yog niag Lwb ntawd tsis pom, nws pom tau cov no thiab mas nws kawm huab khib. Tes ib leeg tuaj ib ntu dej no uas kav liam, tau ntau mus no lawm. Ntim tsuag tsuag es mus tsev. Cas nws tom Lwb ne, puag ta nws mag ob tug me me quav no xwb es nws los nrhiav teeb meem rau kuv yuav faib li, yuav nrog kuv faib li. Cas tsis pom rov los ne, yog rov los mas tshuav ob no kuv noj tsis tas. Yus muab pov tseg los yus muab cuab tau los lawm kuj khuv xim thiab, noj kuj noj tsis tas, tsis muaj plab ntim lawm thiab. Niag los hum muab pub rau noj kom ua lwm zaus txhob twm cem yus seb. Yog muab ob no rau noj no tej zaum lwm zaus nws yuav tsis cem yus na kuv xav. Saib nkaus nws nqhis kawg sub os, qhov nws yuav nrog yus faib li. Twb tsis tuaj ua ke li los nws pom yus daws ntses xwb mas cia li yuav faib, nws ua teeb meem rau yus li ub li no. Muab ob niag uas noj tsis tas no pub kiag rau xwb ces teeb meem tag nrho.